والأخذ بالتجويد حتم لازم، من لم يصحح القرآن آثم، لأنه به الإله أنزلا، طيب. وهكذا منه بسم الله إلينا الرحمن الرحيم. الحمد وصولا. لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلق الله أجمعين، وعلى آله وصحبه ومن استنى بسنته واقتفى أثره إلى يوم الدين. طيب، بارك الله فيكم. بالأمس قرأنا المقدمة وقرأنا مخارج الحروف، وفي هذا اليوم إن شاء الله سبحانه وتعالى سنشرع في درسنا الثاني، وهناك مراجعة يسيرة لمخارج الحروف. قال الناظم رحمه الله تعالى: باب مخارج الحروف. مخارج الحروف 17 على الذي يختاره من اختبر، فألف الجوف وأختاها وهي حروف مد للهواء تنتهي. مخارج الحروف مقصود بذلك موضع خروج الحرف وظهورها وتمييزها عن غيرها. يعني أنك تميز حرف الفاء من حرف الواو من حرف الميم إلى غير ذلك. يعني معنا مخارج الحروف، المقصود من ذلك هو موضع خروج الحرف وظهورها وتمييزها عن غيرها. هذا المقصود بمخارج. وفي قول الناظم فألف الجوف يقصد بها الألف الجوفية أي المادية، وأختاها يقصد أختاها الواو والياء الجوفية المادية. قال وهي حروف مد، أو قبل ذلك الجوف هو الخلاء الداخل في الحلق والفم. هو الخلاء الداخل في الحلق والفم. كما ترون هذا الشكل الذي أمامكم، هذا الذي باللون الأزرق هو يسمى الجوف. يسمى الجوف من أول الفم إلى آخر الحلق، يسمى تجويف الجوف. ومنه تخرج هذه الثلاثة الأحرف المادية. تفضل أستاذ. Nah, Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Insyaallah pada kesempatan kali ini kita akan lanjutkan terkait dengan daurah ya, Muqaddimah Al-Jazariyah, dan kita memurojaah apa yang kemarin kita sudah bahas, yaitu terkait dengan makharijul huruf. Qala an-nadhim makharijul huruf 17 ala alladhi yakhtaruhu man ikhtabar. Fa'aliful jawfi wa ukhtaha wa hiya hurufu maddan lil hawa'i tantahi. Syekh tadi menjelaskan apa yang dimaksud dengan makharijul huruf. Maka di sini dijelaskan yang dimaksud dengan makharijul huruf adalah mawdi'u khuruju al-huruf. Jadi tempat keluarnya huruf. Itu disebut dengan makharij. Wa zuhuriha wa tamyiziha, dan nampaknya ya, huruf itu letaknya serta pembedanya dari yang lainnya. Jadi dengan adanya makhraj ini maka huruf bisa dibedakan antara huruf tersebut dengan huruf yang lainnya, seperti ha dengan mim dan seterusnya. Maka itu disebut dengan makharijul huruf. Kemudian fa'aliful jawfi wa ukhtaha wahi. Ukhtaha, jadi saudaranya alif, yang dimaksud adalah wawu dan ya al-maddiyah, yaitu wawu dan ya yang menjadi huruf mad. Nah, sementara wawu dan ya yang bukan huruf mad akan menempati makhraj yang berbeda. Itu tidak sama dengan alif. Kemudian di sini al-jauf ya. Al-jauf adalah wal khala, yaitu rongga ya di dalam mulut. Jadi rongga di dalam mulut. Kalau kita perhatikan gambar yang di sini ya, maka warna biru itulah yang dimaksud dengan al-jauf ya. Jadi rongga mulai dari awal sampai akhir di penghujung tenggorokan, dari awal mulut sampai penghujung tenggorokan, yang di sini diwarnai dengan warna biru. Ini disebut dengan al-jauf, yaitu rongga. Nah, نعم. ومخارج الحروف، مخارج الحروف يقصد بها معنيان: المخارج العامة أي الكلية، هناك مخارج عامة، والمخارج الخاصة. فالمخارج الخاصة، المخارج العامة للحروف
خمسة مخارج عامة، يعني كبرى أو كلية. الخيشوم وهو يخرج منه، ومن الخيشوم تخرج الغنة المركبة في النون والميم، المركبة في النون والميم، الغنة، ولا نقول حرف النون والميم، لأن النون يخرج من طرف اللسان والميم يخرج من الشفتين، لكن تخرج الغنة التي هي صفة لازمة في النون والميم من الشفتين، من الخيشوم، الغنة. هذا المخرج الأول. الثاني الشفتان، ويخرج من الشفتين الباء والميم والفاء والواو غير المادية، أي الواو المتحركة، الواو المتحركة غير المادية. المخرج الثالث الجوف، الجوف، وكما قلنا أن الجوف من بداية الفم إلى آخر الحلق، هذا التجويف الذي باللون الأزرق. ويخرج منه الألف والواو والياء المادية. والألف والواو والياء المادية لها شرط، فالألف شرطها أن تكون ساكنة وما قبلها مفتوح، والواو ساكنة وما قبلها مضموم، والياء ساكنة وما قبلها مكسور. المخرج الرابع اللسان، وهو أكبر المخارج، وهو أكبر المخارج، وتخرج منه أكثر الحروف. اللسان ويخرج منه القاف والكاف والجيم والشين والياء غير المادية، الياء غير المادية تخرج من وسط اللسان، والضاد واللام والنون والراء والطاء والدال والتاء والظاء والذال والثاء والسين والصاد والزاي تخرج من ماذا؟ من اللسان. هذه مخارج اللسان. والمخرج الأخير هو الحلق، ويخرج منه الحروف الحلقية، الغين والخاء والعين والحاء والهمزة والهاء. تفضل. Nah, kemudian kalau kita perhatikan gambar ini, maka inilah yang dimaksud dengan makharijul huruf. Nah, tadi disampaikan bahwasanya makharijul huruf itu nanti akan terbagi menjadi dua bagian. Pertama, makharijul hurufil 'ammah dan al-khassah. Jadi makhraj huruf yang bersifat umum, ya, bersifat umum, yaitu ada 5. Ada juga al-khassah yang secara khusus atau secara terperinci. Itu kemarin kita bahas ada sekitar 17, jadi 17. Nah, untuk makhraj yang umum ini 5. Yang pertama adalah khayshum. Khayshum itu adalah rongga hidung. Di sini keluarlah gunnah, nun tasydid atau mim tasydid. Jadi bukan di nunnya atau di mimnya, tapi di gunnahnya. Karena nanti kalau nun itu punya makhraj sendiri, mim juga punya makhraj tersendiri. Kemudian yang kedua adalah syafatan, ya. Jadi syafatan, dua bibir. Nah, dua bibir ini ada 4, yaitu ba, mim, fa, dan waw ghairul maddiyah. Jadi wawu yang berharokat, yang bukan panjang, bukan mad. Seperti wa, atau wi, atau wu. Nah, jadi dia berharokat, sehingga dia tidak mad. Kemudian, yang ketiga adalah al-jauf, rongga mulut. Nah, rongga mulut ini ada 3, yaitu alif, wawu, dan ya al-maddiyah. Jadi wawu dan ya yang menunjukkan mad. Nah, tadi disampaikan bahwasanya wawu dan ya ini ketika masuk dalam kategori makhrajnya jauh, maka dia punya syarat, ya. Kalau alif memang dia tidak terbaca, ya gitu. Tapi dia ada setelah fathah sehingga menjadi mad. Wawu ada setelah dhamma, ya, wawu sukun setelah dhamma. Kemudian ya sukun setelah kasrah. Maka ini menjadi syarat alif, wawu dan ya ini disebut dengan makhraj jauh. Kemudian selanjutnya adalah lisan. Nah, lisan ini tadi disampaikan adalah akbarul makharij, yaitu makhraj yang paling besar karena dia menampung banyak huruf, ya. Apa saja hurufnya? Di sini dijelaskan qaf, kaf, kemudian shin, jim, dan ya ghairul maddiyah, ya yang berharokat. Kemudian dhad, lam, ra, nun, ta, dal, ta, Zo, Zal, Sa, Sin, Sod, Zai. Ini adalah makhraj lisan, ya. Kemudian yang terakhir adalah al-haq, yaitu tenggorokan.
Nah, al-halq ini ada 6 huruf ya, yaitu mulai dari pangkalnya hamzah ha, ain ha, ghain dan kha. Nah, ini 5 ini disebut dengan makharijul huruf al-ammah. Nah, نعم. وأما المخارج على جهة التفصيل فهي كالتالي: أولا، المخرج الذي ذكره الإمام ابن الجزري الأول وهو الجوف، قال: فألف الجوف وأختها وهي حروف مد للهواء تنتهي. هذه الألف والواو والياء المادية تخرج من أين؟ من الجوف، هذا الجوف الذي ترونه أمامكم في الشكل. وكما قلنا أنه يشترط أن تكون الألف مادية أو الواو مادية، أن يكون ما قبل الألف مفتوح، وما قبل الواو مضموم، وما قبل الياء مكسور، بشرط أن تسكن هذه الحروف. فإن كانت متحركة لم تكن حروف مد، يعني إذا حركت الواو لم تكن حرف مد، إذا حركت الياء لم تكن حرف مد. كذلك إن كان ما قبلها متحرك بحركة أخرى، مثلا قبل الواو فتحة، سيكون حرف لين ليس حرف سيكون حرف لين. وكذلك الياء إن كان ما قبلها مفتوح سيكون حرف لين. وأما الألف فلا يكون ما قبلها إلا مفتوح، الألف لا يكون ما قبلها إلا مفتوح، لا يأتي قبل الألف ضمة ولا يأتي قبل الألف كسرة، أي أقصد بذلك الألف الساكنة. تفضل. nah. Kemudian kita masuk di penjelasan terkait makhraj secara terperinci. Yang pertama adalah al-jauf, yaitu rongga mulut. Maka di sini sesuai dengan nadhamnya ya, fil jaufi alifun wa ukhtaha wa hi hurufu maddin lil hawa'i tantahi. Jadi ada huruf 3 ya, alif, wawu dan ya. Tadi disampaikan adanya huruf ini memiliki syarat. Jadi al-alif maftuh ma qablaha. Jadi alif ini menempati makhraj jauf ketika sebelumnya adalah fathah. Dan untuk alif ini hanya adanya demikian, tidak mungkin huruf lain ya kecuali fathah. Kemudian wawu, nah wawu ini juga punya syarat ya. Jadi madmum ma qablaha. Jadi di dhammah sebelumnya dan wawunya juga sukun ya. Ketika wawu ini berharokat, ya, maka tidaklah menjadi makhrajnya pada al-jauf. Ya juga demikian ya, maksur ma qablaha. Jadi setelah sebelumnya adalah kasrah dan dia juga sukun, artinya tidak berharokat. Ketika misalkan wawu dan ya ini berharokat, maka tidak disebut makhrajnya jauf. Atau berharokat tapi bukan dhamma atau bukan kasrah sebelum ya, melainkan fathah, maka ini bukan jauf tapi disebutnya lin nanti sifatnya. نعم. طيب، قال: ثم لأقصى الحلق همز هاء ثم لوسطه فعين حاء أدناه غين خاؤها والقاف أقصى اللسان فوق ثم الكاف أسفل والوسط فجيم الشين يا والضاد من حافته إذ وليا لضراس من أيسر أو يمناها واللام أدناها لمنتهاها. هذا مخرج الحلق ومخرج ماذا؟ اللسان. قال: ثم لأقصى الحلق همز هاء ثم لوسطه فعين حاء أدناه غين خاؤها. هنا انتهى مخارج الحلق. ثم قال: والقاف أقصى اللسان، بدأ في مخارج اللسان. فأقصى الحلق أبعد الحلق من الفم، مما يلي الصدر، مما يلي الصدر ويخرج منه الهمزة والهاء، أي أقصى الحلق آخر الحلق يخرج منه الهمزة والهاء. قال: ثم لوسطه، أي وسط الحلق، وهي منطقة لسان المزمار، لسان المزمار، ويخرج منه العين والحاء. أدناه يعني أقرب إلى الفم، يعني أعلى الحلق، أقرب الحلق إلى الفم، أقرب الحلق إلى الفم، ويخرج منه الغين والخاء. تفضل. Nah, kemudian kita masuk di makhraj berikutnya. Thumma li aqsal halqi hamzun ha'u wa min wasatihi fa'ainun ha'u. Adnahu ghainun kha'uha wal qafu aqsal lisani faqu thumma al kafu.
asfal wal wastu fajimu syinu ya waddadu min hafatihi idwaliya labdarasa min aysara ayumnaha wallamu adnaha limuntahaha. Bait-bait ini menjelaskan terkait dengan makhraj pada tenggorokan, halq, dan juga pada lisan. Ya. Kemudian kita masuk di tenggorokan. Maka tenggorokan ini memiliki 3 bagian. Yang pertama adalah aqsal halq. Apa itu aqsal halq? Ab'adul haq minal fami. Jadi tenggorokan yang paling jauh dari mulut, ya. Mimma yalis sadr. Dia mendekati dada, jadi paling pangkal, ya. Maka keluar padanya huruf hamzah wal ha. Hamzah dan al ha. Kemudian tengah tenggorokan. Wasatul halq wa hiya mantiqatu lisanil mizmar. Jadi dia adalah daerah lisanul mizmar atau tengah tenggorokan, atau kalau di sini ibaratnya itu seruling gitu ya. Wa yakhruju minhu al-ainu wal ha, dan keluar dari tengah tenggorokan ini adalah al-ainu wal ha, huruf ain dan huruf ha. Kemudian adnahu, ya, paling ujung aqrabul halq il fam. Nah, paling ujung di sini maksudnya adalah tenggorokan yang mendekati mulut, ya. Jadi paling atas. Wa yakhruju minhu al-ghainu wal kha, dan keluar padanya huruf al-ghainu wal kha. هذا كما ترون في الشكل، كما ترون في الشكل مخرج الحلق أدنى أدنى الحلق هنا قريب اللسان باللون البرتقالي، تنظرون هذه الحروف الغين والخاء. وسط الحلق قريب لسان المزمار هو العين والحاء. أقصى الحلق أي آخر الحلق يخرج منه الهمزة والهاء. تفضل. Kita perhatikan di gambar ini, maka tenggorokan dibagi menjadi 3. Yang pertama adalah adnal halq dengan warna orange, ya. Jadi ini yang paling dekat dengan mulut. Ada huruf ghain dan kha. Kemudian tengah tenggorokan ada huruf ain dan ha, ya. Kemudian yang paling jauh yaitu aqsal halq, ya, paling pangkal, ya. Ada huruf hamzah dan ha. نعم. قال ثم أقصى اللسان يقصد ماذا؟ مخرج اللسان. القاف أقصى اللسان مع ما يحاذيه من الحنك الأعلى. ثم القاف أسفل فوق. ثم الكاف أسفل أي الكاف أقصى اللسان مع ما يحاذيه من الحنك الأعلى تحت مخرج القاف. يعني القاف الكاف أعمق من القاف. والوسط فجيم الشين ياء أي وسط اللسان مع ما يحاذيه من الحنك الأعلى أي من ظهر اللسان يخرج ماذا؟ الجيم والشين والياء. والياء قلنا كما قلنا غير المادية. والضاد من حافته أي من حافتي، أي من إحدى حافتي اللسان. إذ ولي بمعنى القرب، يعني إذ ولي إذ أقرب إلى الأضراس العليا من اليسرى أو اليمنى، أيسر أو يمناها. يخرج أي يجوز خروج الضاد من الحافة اليمنى أو اليسرى أو من كليهما، يعني يجوز أن يخرج من اليمين أو من اليسار أو من كليهما. واللام أدناها أي يبدأ مخرج اللام من إحدى حافتي اللسان، من إحدى حافتي اللسان لمنتهاها أي إلى منتهى طرف اللسان، من حافة اللسان إلى طرف اللسان، وسيأتي معنا في الصورة الآتية. تفضل. Nah, kemudian berikutnya kita masuk wal qafu aqsal lisani fauqu. Nah, kita masuk makhraj yang ada di lisan. Di sini jelaskan ay aqsal lisani ma'a ma yuhadihi min al-hanakil a'la. Jadi huruf qaf itu ada di pangkal lisan, ya. Jadi lisan yang paling pertama, ya. Setelah tenggorokan itu kan lisan. Nah, di situ ma'a ma yuhadihi min al-hanakil a'la. Jadi disertai atau sejajar dengan al-hanakil a'la. Jadi langit-langit yang atas. Itu keluar makhraj qaf. Adapun kaf, tsumal kafu asfalu. Kemudian kaf ada di bawahnya, yaitu aqsal lisani ma'a ma yuhadi min hanaqil a'la tahta makhrajil qaf. Jadi di
pangkal lisan ya disertai dengan atau bertemu dengan al-hanaqil a'la, langit-langit atas, dan dia persis berada di bawahnya qaf ya. Qaf kemudian kaf. Kemudian wal wastu faji musyinu ya. Nah, di tengah lisan ada huruf jim, shin, dan ya. Ma'ama yuhadi minal hanakil a'la. Jadi sejajar dengan al-hanakil a'la. Langit-langit bagian atas. Waddadu min hafatihi. Kemudian huruf dod. Itu dari min ihda hafatil lisan. Dari salah satu pinggir lisan. Idwaliya, yakni mendekati. Ya, mendekati adrasul ulya, gigi geraham atas. Jadi dari pinggir lisan mendekati geraham atas. Min aisar au yumnaha. Boleh untuk dikeluarkannya huruf dot ini dari salah satu pinggir lisan, baik itu dari kanan ataupun dari kiri, ataupun dari dua-duanya. Ya, jadi boleh salah satunya, baik kanan kiri, ataupun boleh dengan dua-duanya. Wallamu adnaha. Yabda'u makhrujul lam min ihda hafatil lisan. Jadi lam ini dimulai dari pinggir lisan ila muntaha, limuntaha, ila muntaha tarfil lisan, sampai penghujung lisan ya. Jadi lam ini mulai dari pinggir lisan ya, ujung ya, nanti sampai mendekati ujungnya lisan atau depannya lisan. Nah, نعم. طيب، هذا مخرج القاف كما تنظرون. قال والقاف هنا مخرجها، هذا القاف، وهذا كما ترون من أقصى اللسان، من أقصى اللسان، يعني آخر اللسان يخرج ماذا؟ القاف، مع الحنك اللحمي هنا يعني هناك هذه اللحمة أو الجلد الذي في الحنك يخرج من هذا المكان القاف. تفضل. nah, kita perhatikan gambar yang tampil ini ya. Ini adalah menunjukkan keluarnya makhraj al-qaf, di mana qaf ini menjadi aqsal lisan. Jadi kita perhatikan ada di pangkal lisan. Ma'al hanakil lahmi. Jadi menyentuh ya, atau disertai dengan al-hanakil lahmi. Langit-langit yang tulang itu ya, yang daging ya, di atas itu. Jadi disitulah keluar makhraj qaf. Nah, نعم. مخرج الكاف كما تنظرون في الصورة، هذا القاف وهذا الكاف، فوق ثم الكاف، تنظرون كا، هنا القاء، كا، يعني الكاف أقرب إلى الفم من القاف، لأن القاف في أعلى الحلق من اللسان أقرب إلى الفم، ثم بعد ذلك يأتي الكاف، ثم يأتي بعد ذلك الكاف، لأن المخارج كما قلنا بدأنا من الهمزة على ترتيب الحروف، فنصعد إلى أن نصل إلى الشفتين، إلى آخر مخرج في الشفتين. فأقصى اللسان مع الحنك اللحمي والعظمي يخرج الكاف. تفضل. nah, kemudian berikutnya adalah makhraj al-kaf. Nah, al-kaf ini aqsal lisan ya. Posisinya adalah di pangkal lisan, tetapi ma'al hanakil lahmi wal azmi, maju dikit ya, menuju kepada langit-langit yang antara daging dan tulang. Jadi kalau kita perhatikan gambar ini, yang merah ini menunjukkan yang lahmi, kemudian yang krem ini menunjukkan yang azmi. Nah, tadi kita mengenal qaf itu di pangkal benar ya, di pangkal. Sekarang maju lagi. Nah, itu terdapat makhrajnya kaf ya. نعم. طيب، مخرج الجيم والشين والياء. الجيم والشين والياء من وسط اللسان، من وسط اللسان مع الحنك الأعلى كما تنظرون، الجيم والشين والياء، وتسمى الشجرية، أي من وسط اللسان، من وسط اللسان مع الحنك الأعلى، أش، أي، هذه الثلاثة الأحرف تخرج من وسط اللسان مع الحنك الأعلى. تفضل. Nah, kemudian huruf al-jim, asyin, dan ya itu wasatal lisan, ada di tengah-tengah lisan. Ma'a wasatil hanakil a'la,
bersamaan atau bertemu dengan al-hanakil a'la. Jadi langit-langit yang atas ya, dia kita perhatikan menyentuh langit-langit tapi yang bagian tulang ya. Jadi tadi disebutkan ini disebutnya syajariyah ya. Jadi makhraj-makhraj yang ada di tengah lisan. نعم. طيب مخرج الضاد من إحدى حافتي اللسان مع أصول الأضراس العليا من الضاحك إلى الناجذ. من الضاحك إلى الناجذ، هذا المخرج تنظرون مع الأضراس العليا اليمنى أو اليسرى يجوز في ذلك المخرج، واللسان يكون على هذه الهيئة. اللسان يكون على هذه الهيئة، ولذلك مخرج الضاد فيه استطالة. لماذا في الصوت؟ لأنه انحباس النفس عند نطق هذا الحرف. تفضل. Nah, kemudian makhraj ad-dad ya. Jadi ihda hafatal lisan ma'a usulil adrasil ulya min ad-dhahik hatta najid. Jadi ad ini termasuk makhraj yang rentangnya ya, itu panjang ya, min hafatal lisan, dari pinggir lisan ya, ma'a usulil adrasil ulya. Nah, bertepatan dengan gigi geraham atas ya, minad dhahik hatta najir ya, dari ibaratnya gigi tengah ini ya sampai ke belakang gitu. Nah, tadi disampaikan bahasanya ini bisa dilakukan di salah satu baik yang kanan ataupun kiri atau kedua-duanya. نعم. مخرج اللام من إحدى حافتي اللسان إلى منتهى طرفه مع ما يحاذيه من اللثة من الضاحك إلى الثنية. تنظرون هذا مخرج اللام، هذا مخرج اللام يخرج من طرف اللسان من إحدى الحافتين، إما اليمنى أو اليسرى. ال ومع ما يحاذيه من اللثة، من الضاحك إلى الثانية، يعني اللثة قريب الأسنان. تفضل. Kemudian makhraj lam ihda hafatal lisan ila muntaha tarafi. Jadi dari pinggir lisan sampai ujungnya. Ma'a ma yuhadi minal litha. Jadi bertepatan atau bersamaan dengan al-litha atau menyentuh litha. Litha itu apa namanya? Gigi seri ya. Minal dhahik ila ats-tsaniyah ya. Dari kalau dhahik itu sebenarnya kalau dalam bahasa gigi itu gigi premoral yang disebutnya ya. Jadi ini beberapa nama-nama gigi ya, dari geraham adra sampai nanti sana ya gitu ya. Ya jadi ma'ama yuhadihi minal litha minal dhahik ila tsaniyah. Jadi disertai dengan menyentuh pada gusi ya di gigi seri yang depan. نعم. طيب هذا صورة توضيحية أو تقريبية لماذا؟ للسان وللأسنان، الأسنان العليا أي الحنك، هذه تسمى النواجذ، أي آخر الأسنان تسمى النواجذ، والتي باللون هذا الأزرق تسمى الطواحن، هذه بالطواحن، والضواحك باللون البرتقالي، ثم الأنياب باللون الأزرق الغامق، والرباعيات باللون الأصفر، والثنايا هذه التي في الأمام باللون الأخضر. طيب من أين يخرج اللام؟ يخرج اللام عفوا الضاد أولا، الضاد يخرج من إحدى الحافتين. تنظرون هذا اللسان في الشكل يخرج من هذا الحافة أو من هذه الحافة، هذا الضاد. أما اللام فيخرج من آخر الطرف، عفوا من الحافة هذه إلى الطرف، يعني يجوز أن يخرج من هذه تفضل. Kita perhatikan ini adalah nama-nama gigi dalam bahasa Arab atau dalam kaidah ya.
tata bahasa. Jadi kalau kita perhatikan ujung dari gigi yang warna merah itu disebut nawajil, yaitu gigi geraham, ya, gigi geraham paling belakang. Kemudian depannya lagi yang warna apa hijau, ya, hijau agak agak gelap lah. Ya, itu namanya toahin. Ya, toahin itu gigi geraham tapi agak maju ke depan. Kemudian yang oranye itu disebut doahik. Ya. Doahik itu dalam bahasa ini disebut premoral, ya, premolar. Gitu ya. Artinya depannya dari toahin. Kemudian anyab, anyab itu gigi taring, ya, yang warna biru. Kemudian rubaiyat, rubai itu gigi seri tapi belakang. Kemudian yang paling depan itu adalah sanaya, gigi seri depan. Nah, kita perhatikan, ya, ini nama-nama gigi. Kemudian kita perhatikan gambar terkait dengan lisan. Maka di sini dijelaskan dari mana makhrajnya dot, yaitu dari pinggir lisan, ya. Itu sampai kemudian ke depan, ya. Nah, setelah itu maka masuklah dengan makhraj lam, ya, yang warna kuning. Ya, jadi pinggir lisan sampai ke torof, sampai ke ujungnya. Nah, نعم. طيب، قال والنون ما زال في مخرج ماذا؟ اللسان. قال والنون من طرفه تحت اجعل، والراء يدانيه لظهر أدخل، والطاء والدال وتا منه ومن عليا الثنايا، والصفير مستكن منه ومن فوق الثنايا السفلى، والظاء والذال وثال العليا من طرفيهما ومن بطن الشفة، فالفاء مع أطراف الثنايا المشرفة. هنا دخل في مخرج شفتين. فالفاء مع أطراف الثنايا المشرفة، للشفتين الواو باء ميم وغنة، هذا المخرج الأخير، غنة مخرجها الخيشوم. النون من طرفه أي من طرف اللسان، وهو رأسه وأوله، مع ما يحاذيه من اللثة. أن تحت جعلوا أي أسفل مخرج اللام قليلا باتجاه الفم، لأن الحروف إلى الخروج تأتي من الهمزة، تخرج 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 إلى أن تصل إلى الشفتين آخر المخارج. والراء يدانيه أي يقرب مخرج النون، أي يقارب مخرج النون. الراء يدانيه يعني يقاربه من طرف اللسان مع ما يحاذيه من اللثة. لظهر أي وظهره أي صفته عفوا صفحته. لظهر أي لصفحة اللسان، هذا التي فوق، هذا يسمى ظهر اللسان، التي تلي الحنك الأعلى. أدخل أي أدخل إلى ظهر اللسان قليلا، يعني أن الراء أدخل إلى ظهر اللسان أي إلى المؤخر، إلى اللسان قليلا، ليس إلى الأسنان، مما يؤدي إلى تقعر اللسان، يعني يكون اللسان هكذا أر. والطاء والدال وتاء، يعني حرف الطاء والدال والتاء منه أي من طرف اللسان، ومن عليا الثنايا أي من أصول الثنايا، يعني آخر الثنايا العليا. والصفير أي حروف الصفير، وهي الصاد والزاي والسين. مستكن أي مستقر، يعني الصفير مستكن، يعني الصفير صفة لهذه الحروف. والصفير مستكن أي حروف الصفير مستكن منه أي من اللسان، ومن فوق الثنايا السفلى. هذه الثنايا السفلى يخرج من فوقها ماذا؟ حروف الصفير. ولكن الصفير هو كالهمس، الصفير كالهمس يخرج من بين الأسنان، يخرج من بين الأسنان. والثنايا والضاء والذال وثال العليا، أي أن الصفير للثنايا السفلى، حروف الصفير من الثنايا السفلى، والضاء والذال والثاء من الثنايا العليا، من اللسان مع الثنايا العليا، من طرفيهما أي من طرف الثنايا العليا، ومن طرف اللسان، من طرفيهما يقصد من طرف الثنايا ومن طرف اللسان. ومن بطن الشفة أي المقصود الشفة السفلى، الشفة السفلى أف. ومن بطن الشفة فالفاء، يعني مخرج الفاء، مع أطراف الثنايا العليا، يعني الثنايا العليا مع بطن الشفة السفلى. تفضل.
سيأتي معنا تفصيلها في الصور الآتية. Nah, kemudian kita masuk di bait wan nunu min tarafihi tahtu ja'alu wa yudanihi lidhahrin adkhalu wa ta'u wa dzal wa ta minhu wa min ulya sanaya was safir mustakin minhu wa min fawqi sanaya sufla wa dha'u wa dzal wa ta lil ulya min tarafayhima wa min batni syafa fal fa ma atrafi sanaya al musyrifa. Di sini dijelaskan bahwasanya wan nunu min tarafihi. Jadi huruf nun ya, itu min tarfil lisan, dari ujung lisan. Wa huwa ra'suhu, yaitu kepalanya, jadi ujungnya ya. Wa awwaluhu ma'a ma yuhadihi minal lisan. Dan dia menempel pada gusi ya. Jadi ya. Nun ujung lisan menempel kepada gusi. Tahtu ja'alu ay asfalu makharijil lam qalilan. Jadi di bawahnya makhraj lam sedikit ya. Bittijahi kharijil fam ya, menuju ke keluar mulut ya. Jadi itu nun, di bawahnya mim. Warra yudanihi, dan huruf ra yuqaribu makharijun nun. Yani yudani an-nun. Jadi mendekati makhraj nun ya. Torful lisan, yaitu di penghujung lisan, ma yuhadihi minal lisan. Jadi menyentuh kepada gusi ya. Ar li dhahrin udkhalu wa dhahruhu ay safahatihi allati talil hanakil a'la. Jadi atasnya atau punggungnya ya, yang talil hanakil a'la, mendekati daripada al hanakil a'la, langit-langit atas ya, itu ar. Nah, jadi ujung lidah kemudian mendekati langit-langit atas. Adkhalu ay adkhalu ila dhahril lisan qalilan. Jadi masuk kepada dhahril lisan ya, punggung lisan sedikit. Mimma yuaddi ila taqa'uril lisan, sehingga memunculkan taqa'ur, yaitu ada getaran ya. Ar. Nah, jadi seperti itu. Wa-ta'u wa-zalu wa-sa wa min. Nah, kemudian ini min tarfil lisan. 3 huruf ini dari tarfil lisan, yaitu ujung lisan. Wa min ulyas sanaya, dan dari ulyas sanaya. Jadi pangkal ya, atau di gigi seri atas ya. Al-atta, al-za, atta. Nah, was-safiri mustakin. Kemudian huruf safir, ini adalah salah satu sifat daripada huruf, yaitu safir, as-sad, waz-zai, was-sin. Itu mustaqir, artinya huruf-huruf safir ini ada minhu, dari lisan, wa min fawqis thanaya sufla, dari ujung lisan ya, kemudian bertemu dengan fawqis thanaya as-sufla ya, yaitu di atas ya, gusi bawah. Nah, kemarin sempat ditanya ini ya gitu ya. Artinya berarti kalau di atas gigi atau gusi bawah ya, maka di atas gigi seri bawah berarti di bawah gigi seri atas. Namanya fauqu ya. Jadi seperti itu. Wadza'u wadzalu wata lil ulya. Kemudian huruf dha, zal dan sa lil ulya. Maka ini adalah atas ya. Jadi Allah, azza, kemudian asa. Min tarfayhima, min tarfis sanaya al-ulya, dari ujung gigi seri atas, wa min tarfil lisan, dan dari ujung lisan. Jadi ujung lisan bertemu dengan ujung gigi seri atas. Wa min batni syafa ya. Dan dari batnu syafa. Batnu syafa itu adalah asyafatu sufla. Jadi di tengah bibir yang bawah ya. Maka keluarnya huruf alfa. Falfa ma'a atrafi thanaya al-musyrifa ay zahiratun wa hiya al-ulya. Jadi fa ini keluar dari tengah ya, bibir bawah ya. Fa. نعم. نعم. طيب تنظرون مخرج النون، مخرج النون من طرف اللسان
مع لثة الأسنان العليا أن. وأما مخرج الراء طرف اللسان مع لثة الأسنان العليا مائلة إلى ظهر اللسان قليلا. تنظرون يعني قريب من المخرج ليس بعيدا، ولكن اللسان يميل قليلا إلى الداخل. تفضل. Nah, kemudian kita perhatikan dari gambar ini ya, huruf nun tarafil lisan ma'alitsatil asnanil ulya. Jadi ujung lisan nih kita perhatikan ma'alitsatil asnanil ulya, disertai atau bertemu dengan gusi yang bagian atas ya. An. Kemudian makhraj ra tarafil lisan ma'alitsatil asnanil ulya ma'ilatun ila dhuhril lisan qalil. Jadi hampir mendekati ya. Sama ya, hampir mendekati dengan makhraj nun, tapi ma'ilatun ila dhuhril lisan qalila. Condong kepada dhuhril lisan. Jadi punggung lidah ya sedikit. Jadi an al. Nah, نعم. مخرج الطاء والدال والتاء. الطاء والدال والتاء تخرج من طرف اللسان مع أصول الثنايا العليا. تاء دال طاء تخرج من طرف اللسان، هذا اللسان اللون الأحمر، وهذه أصول الثنايا كما تنظرون، يعني آخر الثنايا مما يلي الحنك أو جلد الحنك. تفضل. kemudian untuk makhraj atta wadal wata adalah tarafil lisan. Jadi ada di penghujung lisan ma usulis sanaya al-ulya. Jadi bertemu dengan akhir ya as-sanaya al-ula. Jadi ujung daripada gigi seri atas ya. Lidah ya, ujung lidah bertemu dengan ujung gigi seri. Atta, adda, atta. نعم. طيب مخرج السين، عفوا الزاي والسين والصاد من طرف اللسان من فويق الثنايا السفلى كما تنظرون. هذا اللسان ولكن الصوت يخرج من هكذا أس. هذا مخرج ماذا؟ السين والزاي والصاد. تفضل. Kemudian makhraj as-sad wasin wazai atau az-zai wasin wasad tarafil lisan ada di penghujung lisan ma'a fuwaiqis sanaya as-sufla. Jadi dia berada di atas ya, gigi seri yang bawah. Jadi antara berarti. Ini as-sa, as-sa, az-zai. Nah, نعم. مخرج الضاء والذال والثاء من طرف اللسان مع أطراف الثنايا العليا. تنظرون أذ أث أض تخرج من طرف اللسان مع طرف الثنايا العليا. تفضل. kemudian makhraj az-za, wazal, wasa ya. Maka berada di penghujung lisan ma'atrafis sanaya al-ulya, menyentuh kepada ujung gigi seri atas ya. Jadi naik lagi. Atta, azal, al-za. نعم. مخرج الفاء. الفاء من بطن الشفة السفلى مع أطراف الثنايا العليا. هذه الثنايا العليا باللون الأبيض، وهذا بطن الشفة، الشفة السفلى، فمن أطراف الثنايا مع بطن الشفة السفلى. أف. تفضل. Kemudian makhraj fa mim batin syafa. Jadi di tengah ya, tengah bibir bawah ma'atrafis sanaya al-ulya, menyentuh kepada ujung gigi seri yang atas. Jadi kita perhatikan ada gigi seri atas kemudian menyentuh bibir ya, tengah bibir bagian bawah. Maka di sini keluarnya makhraj alfa. نعم. مخرج الميم والباء. مخرج الميم والباء من الشفتين حال انطباقهما أم أب. هذا الميم والباء تخرج من ماذا؟ من الشفتين حال انطباقهما. إضافة إلى ذلك أن الميم فيها غنة كما تنظرون من الخيشوم، صوت الغنة أم. أما الباء أب فليس فيها غنة. تفضل. Nah, kemudian di sini adalah makhraj mim dan ba. Maka dia keluar minasyafataini hali intibaqihima. Jadi keluar dari dua bibir ya ketika dia intibaq. Mana intibaq nih, Syekh? نعم. Intibaq ini يعني إغلاق الفم أب. أم. nah. Jadi disertai dengan menutup mulut. Jadi keluar
ba ya. Kalau mulutnya nggak ditutup nggak bisa ba ya. Nah, Nah, demikian pula mim. Tapi di sini disampaikan untuk mim yaitu ada tambahan yaitu ghunnah. nah. Am. Nah, مخرج الواو غير المادية من الشفتين حال انضمامهما مع انفراجهما. أو هذه الواو غير المادية. تفضل. kemudian makhraj wawu minasyafataini hali indimamihima ma infirujihima. Jadi makhrajnya ada di syafatain dua bibir hali indimamihima ketika dimonyongkan ma infirujihima. Jadi ya. طيب مخرج الخيشوم قال هو الفتحة المتصلة من أعلى الأنف إلى الحلق، وهو مخرج الغنة في حرفي النون والميم. هذا الخيشوم. الأنف هو الخيشوم الذي تخرج منه الغنة، وهو من طرف الأنف إلى آخر الحلق، قريب الحلق. هذه الغنة التي تخرج من الخيشوم، وهي في النون والميم. تفضل. Nah, kemudian selanjutnya adalah khayshum. Nah, khayshum نعم. ini berada di mulai dari awal ya, awal rongga hidung sampai nanti menuju kepada tenggorokan ya, mendekati tenggorokan. Kita perhatikan di gambar mim ini, ini namanya makhraj khayshum. Dan ini terjadi untuk dua huruf yaitu mim dan nun ketika bertasydid atau ada bacaan gunnahnya. نعم. إن شاء الله سبحانه وتعالى غدا نأخذ الصفات. فهذه اليوم مراجعة وتوضيح لدرس أمس، ونسأل الله سبحانه وتعالى أن يبارك فيكم جميعا على حسن استماعكم وحضوركم. وإذا يوجد سؤال تفضلوا. Nah, baik, kita sementara ini murojaah dari pelajaran yang kemarin dan insya Allah bisa kita lanjutkan. Sebelum ditutup barangkali ada yang ingin disampaikan. Ya, tafadhol. نعم، السلام عليكم. أنا شيخ عندي نعم. الأسئلة أو المشكلة نعم تفضل. في مسألة الراء. نعم. Masalah ra itu afwan Ustaz pakai bahasa Indonesia. Jadi ar-ra huwa aqrab ila nun. Yang saya tanyakan itu makhrajnya ar-ra itu lebih keluar dari nun apa lebih ke dalam? Artinya posisinya ro itu lebih keluar dari mulut, sedangkan posisinya nun itu lebih dekat ke tenggorokan. Adapun ro lebih dekat ke bibir. نعم. Kemudian ma'ilan ila dhahril lisan. Ma'ilatan ila dhahril lisan qalilan. Ini yang perlu dijelaskan ulang sehingga kami dari berbagai penjelasan kadang-kadang masih kebingungan tentang ro. Akhirnya prakteknya ro juga praktek ro di antara guru itu hampir banyak yang berbeda sampai ada yang seperti idbak Allah, ada begitu Allah, ada yang sekedar ra, ada yang ro, ada yang Allah. Jadi membingungkan. Itu pertanyaan yang pertama. Fadal ya Syekh. تفضل أستاذ بسيرين. نعم السائل عن مخرج الراء وهنا يشرح بأن الراء طرف اللسان مع لثة الأسنان العليا. Jadi وهو يسأل هل الراء والنون يعني النون والراء وقال هل الراء ماذا أقرب أو أخرج من النون في المخارج يعني أقرب إلى الخارج وأما النون يدخل قليلا ثم نعم. هو يسأل ما معنى مائلة إلى ظهر اللسان. نعم لأنه ربما يسمع كثير من الراء ومنهم من قال بإطباق ومنهم يعني تفخيم ومنهم يعني تركيك نعم هكذا.
طبعا كلامه صحيح من طرف اللسان، يعني يتقارب مخرج الراء والنون في أنهما من طرف اللسان. تنظرون الراء من طرف اللسان والنون من طرف اللسان. طيب من لثة الأسنان العليا، من لثة الأسنان العليا كلاهما سواء، إلا أن الراء اللسان يكون أرفع قليلا، يعني يرتفع إلى مائلا قليلا إلى ظهر اللسان، لكن المخرج يعني الأقرب إلى الفم الراء. النون من لثة الأسنان العليا. طيب والراء مثل ذلك، لكنه أخرج قليلا إلى الفم، أخرج قليلا إلى الفم، إلا أن اللسان يكون قليلا مائل إلى الظهر، هكذا أر. وأما قوله في اختلاف الصوت في المخرج، فبعضهم لصعوبة الحرف عليه، لأن مخرج الراء يعني بين الترقيق والتفخيم، وبعضهم ربما ينطقه بصفة أخرى يعني من غير تكرار، بعضهم يكرر أكثر. لصعوبة توضيح المخرج هذا تحدث هذه الأصوات. Nah, تفضل. jadi disampaikan oleh Syekh, memang untuk nun dan ro ini makhrajnya berdekatan ya. Sama-sama keluar dari taraful lisan. Jadi nun juga sama, kemudian ro juga sama. Ma'alisatil asnanil ulya itu juga sama. Jadi menyentuh kepada gusi ya, gigi atas. Nah, bedanya kalau ro ma'ilatun ila dhahril lisan. Jadi cenderung kepada dhahril lisan. Jadi apa dhahril lisan itu punggung lidah, yaitu atasnya gitu ya, sedikit saja. Sehingga dari gambar ini memang terdapat sedikit perbedaannya. Hanya saja nanti akan diperkuat dengan sifatnya ya, dimana ketika roh itu punya sifat tikrol ya, atau bergetar. Nah, ditemukan di beberapa orang yang membaca roh ini memang kemudian muncul bacaan yang berbeda-beda. Kenapa? Di antara li su'ubatin nutqira. Mungkin ya orang tersebut ada kesulitan gitu ya. Jadi mungkin ada yang sulit gitu ya. Atau mungkin dia membaca dengan sifat yang lain gitu ya. Jadi seperti itu. Nah, yang paling pasti itu adalah talaki ya. Talaki artinya nanti akan dibenerin tepatnya roh itu di mana. Kira-kira seperti itu. Nah. Baik. Oke, ya Seth. Nah, Atau antum mau ini mau praktek nanti biar Syekh membetulkan نعم. yang mana وتوضيح kira-kira. آخر أن النون إذا قلت أن تكون اللسان مفتوحة هكذا أن، أما الراء تكون قليلا هكذا المقصود يكون اللسان. كما ترون في الصورة أن تنظر اللسان ممدود، لكن عند الراء قليلا يميل إلى الرجوع، يكون أثقل اللسان أو أغلظ. تفضل. Ya, jadi sebagai tambahan tadi ketika nun dan ro itu berada di perbedaan di lisannya ya. Kita perhatikan di dua gambar ini, maka ketika ro ya itu kan gambarnya berbeda ya, jadi agak cekung gitu ya. Sementara kalau nun ya itu an. Nah, نعم. atau coba Ustaz antum mau itu mau apa mempraktekkan lah huruf ro nanti biar di ini sama Syekh, boleh? Naam. Naam, Syekh. Eh, yang penting rekaman biar kami bisa murojaah ulang. Kita Baik, akan baik. mendengarkan berulang-ulang sampai paham. Kalau sekali masih belum paham, sulit paham. Kalau berulang-ulang, insya Allah paham. Dan kalau ada kesempatan, ana pingin talaki ora, Praktek. pingin praktek. Oh ya. Ada kalau Nah, ada waktu. إن شاء الله. insyaallah. طيب نكتفي بهذا، بارك الله فيكم. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا Baik. إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalaikumsalam Waalaikumsalam warahmatullahi warahmatullahi wabarakatuh. wabarakatuh. Syukran jazilan, jazakumullah sanal jaza, Syekh. بارك الله فيكم. Jazakumullah khair, barakallahu fikum. في أمان الله. Insyaallah. والأخذ بالتجويد حتم لازم، من لم يصحح القرآن آثم.
لأنه به الإله أنزلا وهكذا منه